Ko jonngalleejo woni ko warti hankin e ndee tenerre 27 lewru février 2023 ka district Tunni, tawa ɗum ka sous-préfecture Tunturu. Wonno non ko men jonni konngol ngol musiɗɗo o feƴƴinɗo ka o sifii e ɗii konnguɗi ɗoo. On jaaraama. Jaaraama de. Annditinen ko no maaketee-ɗon. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Min ko Mamadou Alim Diallo. Ok. Haray men kumpitike ko musiɗɗo men woni ko feƴƴini hanki. Naam. E nder kumpite ɗen haray ko kanko woni ko huuɓini lajal makko ngal. Ko adii kon fof haray men torike o yallagol. Awa, haray ko honno woni ko kumpitorɗon ɗum? Menen no men humpitori, hari ka Fana meɗen juulude, ka juulirde amen. Men juuli haa men gayni, men du'ondiri, men yalti. Men nani ton no wulla, ley ton, ɓe wi'i ley ton wulli. Wi'imi wulli, ɓe wi'i wulli ka funnaange. Wi'imi, "A, enen juuluɓe ɗoo ɓen, en fof yahen ndaaren ko woni." Men immii, men yehi, men ndaari, men tawi ka galle koto an. Ɓay men hewti, men tawi suddiiɓe ɓen fop no mooɓi ka tande no wullude. Mi hewti, mi lanndii ɓe ko honɗum waɗi. Ɓe wi'i mi ko o suka woni ko faati, warti, Abdullahi. Wi'imi honto? Ɓe inni ka chambre makko. Awa, men tan tawi chambre on sokaaki. Mi ari, mi udditi chambre on tun, mi yi'i koyɗe ɗen ka o wengitii ɗon. On tuma mi naati, mi ndaari, mi tawi ko kanko. Taw mi hii o maayi, ɓe mi yalti, mi fermi baafal ngal ɗon. Tawi yimɓe ɓen no faalaa naatde ndaara, wi'imi o'o. Ɗon mi yaltini téléphone on, mi noddi monsieur Alimou, mi holliti mo, wi'imi o informe sécurité on. Awa, chef secteur on kadi hewti fewndo ɗon, noddi président district on, holliti ɓe. Ɓen ɗon kadi noddi sécurité on, holliti ɓe. Awa, sécurité on inni yehi tawi men. Ɓe waɗi golle maɓɓe ɗen, ɓe noddi polkileer on, ɓe holliti mo. Polkileer on inni, awa, jooni men ƴettu corps on, men adda ka labtaane ga. Awa, menen e agent ɓe, men ƴetti corps on, men addi ka labtaane ga. Ok. On feƴƴinɗo, onon e makko, ko honno waaduɗon? Ko ɓiɗɗo koto an, ko bappa o innatammi. Haray ko wano duuɓi jelu o mari, ko jombuɗo? Haray mo jogii telen 27 ans. Duuɓi 27. Ok, hari haqqille makko sotta? Mi lanndike yumma makko, ko ɗum waɗi. Hanki mi lanndino yumma makko, o wi'i ɗee balɗe ɗoo hari o hattike hakkille makko ɗen. O wi'i parce que mo defude, o alaa ñaamude. O wi'i ko ɗum woni kadi o alaa wowlude, mo deƴƴi. O wi'i o hattike hakkille makko ɗen, kono ɓay ko e nder ɗee balɗe ɗoo woni o wowlaali fus, o wowlanaali gooto. Ko mi lanndii mo hanki, ko ɗum o holli mi. Ok. On humpitaaki kadi o haɓidude e goɗɗo? O haɓidaa ton hay e gooto. O haɓidaa e ɓeyngu makko, Alla waɗi ɓeyngu makko tawi alaa ɗon. Ɓeyngu makko no yehi wuunino ka maɓɓe. Bon, ko kanko e yumma makko e miñiraawo makko jiwo on woni ɗon. Kanko e yumma makko ɓe haɓa, kanko e miñan makko jiwunkun ɓe haɓa. Awa ɗoo woni tun kodduru e Alla. E no woodi buy winndayɓe acca, o yi'aali maande ɗum? Men ɗaɓɓitii kono men yi'aali ka o winndi. Ko geɗal ɓe njelo o mari? Ko gooto o mari. Ok, ko honno fii wattingol ngol programme o? Wattingol ngol meɗen haldi waɗugol ka alansara. E si tawii no woodi ko faaleteɗon ɓeydutude, hara menen men annditaali lanndagol ɗon, haray ko sago si tawii alaa, haray ko ɗum ɗoo men annditi lanndagol ɗon. Awa, jooni haray min ko ɓeytaymi ɗon, ko mi weltanike Alla, mi weltanike jamaa julɓe ɓen, mi weltanike mawɓe Tunni ɓen. Gila nde ma ɗum yani hanki, heɓande ma hannde, jamaa on hawkaali men. Men seedaali e jamaa on. Awa haray jooni fewndo ɗoo ko torotoomi jamaaji ɗin fow e mokobaaɓe Tunni ɓen. Mi ƴettii ɓeynguure famille Njobboyanke Sirayya, mi tumbii, mi ombii, mi wattii e sookeeje maɓɓe. Haray yo ɓe ɓurtu semmbinde men. Fuuta Jaloo ko ɗum anndiraa, ko jokkere enɗan e teddungal. Hen anndintinay tun, wonaa aranun ɗun nii, sufa nduu muraadu ɗoo no waɗde ka district Tunni. Ɓayti may jumaare yawtunde nden kadi, ko sonnaajo woni ko hollaa no huuɓini lajal mun, ka tawata kanko ko laɓi wonnoo ko huutori.